Иорданиа аҳҭнықалақь Амман 300 километр инацәыхараны ишьҭоуп ақалақь Акаба. Уажә уахь амҩа ҳақәуп. Ҳакәша-мыкәша ацәҳәыра, аԥслымӡ сакара, нас ашьхақәа роуп иаҳбарҭоу. Амҩа шшәырӡа икаҭран мацараха ҳақәҟьа ҳнеиуеит. Арратә ҳақьым Инал Гечба шықәсы рацәала ақалақь Акаба арратә госпитальқәа рҟны аус иуеит. Араҟа арратә госпитальқәа акырӡа ирацәоуп. Иорданиа иахьаҵанакуа амшынтә баӷәаза ду ахьыҟоугьы ақалақь Акаба заҵәык аҟноуп. Ари ақалақь шьҭоуп Амшын Ҟаԥшь аҿықә аҿы. Абар уажәшьҭа ақалақь Акаба ҳналалоит. Апрель мза ҳашҭоугьы, аҳауа ԥхарра 35 градус ыҟоуп, аԥхын 50 градус иреиҳахоит. Акаба амшынтә баӷәаза адагьы икурорттә қалақьуп. Абарҭ аҭыԥқәа рҟынтәи лыԥшҳәаак ала ауаҩы еицибарҭоуп атәылақәа: Саудовтәи Арабиа, Израиль, Мысра, ҳахьыҟоу аҭыԥ Иорданиа. Ажәакала, ԥшь-ҳәынҭқаррак рҳәаақәа ахьеихагалоу ҭыԥуп Акаба амҵа. Акаба уамак идуум қалақьуп. Инхо ауааԥсыра аӷьырак Палестинантә арахь иаанагаз роуп. Акаба ақалақь аҿ аԥсуаагьы нхоит. Ԥсуак ихатәы қьафурҭакгьы имоуп. Инали иареи еибадырит машәыршақә. Ҽнак Инал Гечба Акаба амҩақәа руак аҟны ибеит уамак идумыз ԥсуа бираҟ зхаргылаз машьынак. Инал Гечба иусурахь дшыццакуазгьы абри амашьына дахьӡаны иааникылеит. Уи аԥсҟы зкыз даԥсуазаарын. Аԥсны дмааӡац, аха аԥсуа бираҟ имашьына инахаргылан, зны-зынла абас ақалақь далсуазаап. Уи абаза сыжәлоуп ҳәа иҳәеит. Инал Гечба ари жәлаӡам, милаҭуп ҳәа аниеиҳәа, уамашәа иџьеишьеит, уи дибаанӡа абаза жәлаз џьишьон. Иуулакгьы ужәла еилкаа ҳәа адҵас ииҭеит, аха излеиликаауеи, уи иазҳәаша аиҳабацәа рдунеи рыԥсаххьеит. Ақалақь Акабеи аԥсуаа ҳҟны инхо ажәла акабақәеи еимаздо акыр ыҟоумашь ҳәа азҵаара узцәырымҵыр залшаӡом, аха уи ҭакда инхоит макьана. Ҳамҩаԥызаҩ Инал Гечба иҭахын, зыԥсы ҭам амшын еиԥш ҳара иаҳнырырц Амшын Ҟаԥшьгьы. Хымԥада, ари икурорттә қалақьны излаҟоу ала, амшын ҿықә иаҳа иналкаан наԥшадкыло умбар залшом. Зыԥсы ҭам амшын ҿықә аҟны еиԥш, араҟагьы амшын ҭаларҭақәа зегь хатәқәоуп, мамзаргьы иеиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҩнқәа ирыҵаркуеит. Зехьынџьара ахә ахшәаатәуп. Аԥсны ҳаргьы Амшын Еиқәа ҿықәаҿ ҳшынхогьы, амшын ҭалара аха ҳзыԥшаауам. Уажәы Иорданиа ҳааны Амшын Ҟаԥшь аҿықәаҿ ҳахьтәаз схы оумашәа избон, аха араҟагьы иҟасҵашаз сыԥшааит. Ари Красное мореуп, Амшын Ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу. Иахьҟаԥшьыз ҳәа ус акгьы сымбеит, аха избаз абри ахаҳәқәа ҟаԥшьын амшын ҿықә аҟны. Ну, апрель иахьа 24-уп. Асезон аатхьеит, иԥхарроуп. Иацы 37 градус иԥхарран абраҟа. Акаба ақалақь аҟны ҳахьыҟоу. Иахьа макьана шьыжьуп, сааҭ 10 роуп иҟоу, 35 рҟынӡа инеихьеит рҳәеит. Ари ҳахьыҟоу амшын, амшын ҿықә, ари ихатәу аԥшәма дызмоу мшын ҿықәуп. Ахә ԥсашәаны ауп ушҭало. Араб тәылақәа рыҩныҵҟа еиҳа иқәыԥшу рахь иԥхьаӡоуп Иорданиа. Уи ихьыԥшым тәылак аҳасабала ишьақәгылеижьҭеи 60 шықәса роуп иҵуа. Ари атәылаҿы ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа еиҳараӡак иахьынхо ара Аман ақалақь аҟноуп. Ачеркес жәлар рахь иԥхьаӡоуп амҳаџьырра ашықәсқәа рааны Нхыҵ Кавкази Аԥсни иалҵыз амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Кавказ ажәларқәа араҟа даараӡа ҳаҭыр рықәуп. Ианакәзаалакгьы аҳцәа рааигәа идыргылоз рыхьчацәа иреиуан анкьагьы иахьагьы. Ачеркесқәа раԥхьа араҟа анхарҭа ҭыԥқәа аниалырхыз, еиҳа иахьыԥхьакырҭаз адәы сакарақәеи ацәҳәырақәеи Зарқа, Селаҳ, Сухна, Азрак рҟноуп. Кавказ ажәларқәа атәым дгьылаҿ аԥсуаагь нарылаҵаны, милаҭ еилых ҟамҵакәа рҽеидыркылеит. Хьӡык ала ачеркесқәа ҳәагьы ирыԥхьо иалагеит. Даргьы ахыхьчаразы милаҭ хьӡык иахьеиднакылаз иаҳа ирыхәоит ҳәа ирыԥхьаӡон. Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа аман иаанагеит 1868 шықәсазы. Раԥхьа иаанагазгьы ашаԥсыӷқәа роуп. Иахьагьы Аман ақалақь аҿы иҟоуп Шаԥсыӷаа рымҩа ҳәа захьӡу. Уи ҳара хаҭалагь ҳанысны иаҳбеит. Адгьыл ҵысрақәа рышьҭахь усҟан Аман ахыбра змаз ҩныкгьы гыламызт. Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа роуп раԥхьа Аман ахыбра зыргылаз, зынхарҭа ҭыԥк аҿгьы ишьақәзыргылаз. Уаанӡа ара инхоз абедуинцәа ҭыԥк аҟынтәи ҭыԥк ахь еиҭаҵуаз ракәын, иахьынхозгьы мшьамбатә қьалақәан. Аҭоурыхтә фактқәа ишьақәдырӷәӷәоит Аман аргылара шьапы зкыз Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа аԥсуаагь уахь иналаҵан шракәу. Егьа аԥсҭазаара икыднаҟьазаргьы, Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа ркультура, ртрадициақәа, рмилаҭ хаҿра иахьынӡалшола еиқәдырхон. Ус иҟоуп иахьагьы. Иорданиатәи хадаратәу арадиоҟны есышьыжьымҭан апрограммаҿ иалагалоуп арадиодырраҭара «Черкессктәи аҟазара» ҳәа захьӡу. Иара убас ацентртә телехәаԥшрала мчыбжьык хынтә аефир ахь ицоит черкес жәлар ирызку ҷыдалатәи адырраҭара «Нарҭ». Урҭ мҩаԥгахоит ачеркеси араби бызшәақәа рыла. Адырраҭарақәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи рҟны аус зуа аӷьырак ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа роуп. Ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа Иорданиа аҭоурых аҿы зыхьӡ нхаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Саид Аль-Муфти, 20-тәи ашәышықәсазы ачеркес жәлар реидкылараҿ хадара зуаз. Нас 1950 шықәса инаркны иникылоит абас еиԥш иҟаз аиҳабыратә ҭыԥқәа: Иорданиа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс, аекономика министрс, ахәаахәҭра министрс, жәлар реизара хадас, Иорданиа ԥыза-министрс, асенат алахәылас, нас асенат аиҳабыс. Ачеркес Омар Хикмет иныҟәигеит абас еиԥш иҟоу аусқәа: Иорданиа аҳәынҭқарраҿ аполициа раԥхьатәи аиҳабы, ахәаахәҭреи ақыҭанхамҩеи рминистрс, Аман ақалақь ахадас, аҳ иаҳҭынра ахадара рнапхгаҩыс. Аббас Мирза 1940 шықәсазы Иорданиа аҳҭынра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра дахагылан. Адыӷа Исмаил Анаур Муҳамед Иорданиа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩны дыԥхьаӡахеит. Уи Иорданиа аҳ Хәусеин Талал ихьчаҩцәа дреиҳабын. Ачеркесцәа рыла ишьақәгылоз аҳ ихьчаҩцәа ргвардиа данапхгаҩын. Иорданиатәи амонарх арра аганахьала иабжьгаҩ иакәын. Аҩныҵҟатәи аусқәа дырминистрын, аинрал-леитенантын. Аҟабарда Иззет Ҳасан Кандур аинрал-маиорын, Иорданиатәи арра штаб хада деиҳабын. Адыӷа Ауни Мудар аҳаиртә мчқәа рганахьала Иорданиа дахаҭарнакны Франциа акыр шықәса дыҟан, нас Иорданиа аҳаиртә мчқәа дырхадан. Адыӷа Махир Фоуаз генерал-маиорын, Хашемиттәи аҳҭынра агенералтә штаб деиҳабын. Аҳ Хәусеин бен Талал имаӡаныҟәгарҭеи хаҭалатәи ихьчаҩцәеи дреиҳабын. Иорданиа адәныҟатәи аусқәа ихадаратәу маӡаныҟәгаҩын. Абас еиԥш Иорданиа, Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа аҭакԥхықәра зцу аус дуқәа ирхагылахьоу рацәаҩӡоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аԥсуаагьы, аха Иорданиа инхоз Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа иааидкылан ачеркесқәа ҳәа иахьрышьҭоу иахҟьаны еилырганы милаҭс изҵазкуа ашьақәыргылара уадаҩуп. Атәым тәылаҿ инхо ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рҭоурыхқәа рыҭҵаара иахьа уажәраанӡа аԥсуаа ҳҟынтә гәыԥк ахьазкым акырӡа иаҳныԥшит, аҵабырг аҭоурых иазынхаратәы аҟаҵаразы. Иахьатәи аамҭазгьы Иорданиа инхо ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа ахаҵареи агәымшәареи рылоуп, ражәа иаԥшәымацәоуп, рмилаҭтә дацқәа ахьынтәаауа рыԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари ргәы рзыбылуеит. Ари арҵабыргит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьрагьы. Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа, ҳара ҳзыҿцәажәаз аӡәырҩы изларҳәаз ала, Аԥсны аибашьраан Иорданиантәгьы иҟаҵан афатәи ашәҵатәи амедицинатәи цхыраарақәа. Аха урҭ ирҷыдангьы еиҳагьы иалкаан иазгәаҭатәуп Иорданиантәи Аԥсны аибашьра ишалахәыз хәҩык ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рхаҭарнакцәа. Абар даргьы. Леон иорден занашьоу Халдун Леиба, иахьа уи Аԥсны дынхоит, ара дҭаацәароуп. Агәымшәараз амедал занашьоу Амер Гечба, уигьы нхара ҳәа Аԥсныҟа диасит. Агәымшәараз амедал занашьоу Надир Чичба, уи макьана Маиакоп дынхоит. Осама Гечба, Аԥсны аибашьраҿы ахәра иаухьан, Леон иорден ианашьоуп, иахьа уи дынхоит Иорданиа. Иара убас Аԥсны аибашьра далахәын агәымшәараз амедал занашьоу, аҟабарда милаҭ иреиуоу Диуар Нагәар. Уи иахьа Иорданиа, Аман ақалақь аҿы еиҿкаау ачерқьес жәлар рцентрқәа ирхадоу аиҳабы Самир Кардан иарӷьажәҩақәа дреиуоуп. Аԥсны аибашьра ианалагаз Зиуар Нагәари Халдун Леибеи Нальчик ақалақь аҿы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭан. Тогда был друг, вот сейчас он в Абхазии, Халдун. Халдун мне звонит, говорит: «Слышал, что было там в Абхазии?» Я говорю: «Сейчас только слышал». Говорит: «Я сейчас сяду в машину и пойду». Я говорю: «Русский язык не знаешь пока». Ещё он не знал русский язык. Я сказал: «Подожди, сейчас, наверное, в кассу, это начинается там». И действительно, позвонили в кассу, говорит: «Собираемся». Ситуация не такая, там собрались люди и сказали: «Отправим автобус». И тогда был первый автобус в Абхазии. Абас адыӷарԥыс Диуар Нагәари аԥсуа Халдун Леибеи аурыс бызшәагьы аԥсшәагьы цқьа ишырзымдыруазгьы, рҭаацәа Иорданиа иҟаз акгьы рамҳәаӡакәа, еибашьра Аԥсныҟа иааит. Мартовские операции, это было, не получилось тогда. А когда наступление на Сухуми, хорошо, что попал там. Диуар Нагәар ахәра имамкәа аибашьра далҵит. Иара иахьа Аман ақалақь аҿ иусурҭа уадаҿ ирлас-ырлас иаартны дахәаԥшуеит аибашьра аамҭазы иҭыху авидеокадрқәа. Диуар излеиҳәаз ала, арҭ акадрқәа иара ихаҭа иҭыхымҭоуп. Диуар Нагәар дызлаз агәыԥ зхатә гәаԥхарала иааз Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа рыла ишьақәгылоз акәын. Эта группа была как раз 60 человек были кабардинцы, 60 чеченцы и 30 южный осет было, с Южной Осетии. И там были двое там абхазы, конечно, которые направили нас. Диуар Нагәар Аԥсны аибашьра даналахәыз 37 шықәса ихыҵуан. Аибашьра ашьҭахьгьы иара ирлас-ырлас Аԥсныҟа даауеит. Ҳадгьыли ҳауаажәлари игәы рзыбылуеит. Аԥсны жәлар рахь имоу азеиӷьашьарагьы абас иҟоуп. Я хочу, чтобы они были вместе всё время. Как начало войны, с президентом до рабочего, до этого все вместе были, поэтому победили. Должны быть всё время вместе. Решать проблемы, это можно решать между собой проблемы, но должны быть едины, да. Единство, ну, вместе. Ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа Иорданиа ҳаҭыр ду рықәуп, даргьы араҟа рхы акыр ишьҭыхны иркуп. Иахьа ара ҳа ҳааины ҳахьыҟоу, ачеркес жәлар Иорданиа инхо, иаҳараӡак Аман ақалақь аҿы, иазгәарҭаран иҟоуп амилаҭ бираҟ амш. Уи аныҳәа ҳаргьы ҳхы алаҳархәуеит, иаҳбап абираҟ амш шазгәарҭо. Акыраамҭа шыбжьаз, Иорданиа инхо Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа ирылаҳәан, апрель мза 21 асааҭ 18 рзы ишымҩаԥгахоз адыӷа бираҟ амш. Ари аныҳәа мҩаԥысуан аамҭак азы Иорданиа ас еиԥш иҟоу ачеркес центрқәа быжьба рҟны. Ҳара аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз ачеркес центрқәа рыбыжьбагьы ирхадоу аҟны акәын. Еизоз рхы-рҿы иқәын алахҿыхра. Иҟан ари амш иақәыршәаны амилаҭ маҭәа ҿыц изҵахызгьы. Иҟан акыр шықәса раахыс амилаҭ маҭәа рышәҵаны арахь иааиуа. Аныҳәа иалагаанӡа, еизаз ргәалаҟазаара иҵегь иҳаракызаарц, аҿар асценахь инеины, еиуеиԥшым Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа рхы рыладырхәуа иалагеит. Иумбарц залшомызт ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа шаҟа ргәы здуны икәашоз. Ара имҩаԥысуаз зегьы аԥсы хазҵоз, аиҿкаарақәа гәыцәс ирымаз иакәын, даара дпатриот цаҳәцаҳәны ҳара иалаҳкааз, хаҭалагьы хазы зыҿцәажәара мҩаԥаҳгаз ашаԥсыӷ милаҭ иреиуоу Инал Ҳаҭых. Уи дкәашон, дшәаҳәон, баҩхатәрас иҟоу зегьы иара ишилаз умбар залшомызт, насгьы есымша амцеиԥш дбылуан. Ара еизаз, насгьы икәашоз милаҭ рацәала еилан. Иҟан аԥсуаа, ачерқьесцәа, аҟабардақәа, ашаԥсыӷаа, абазақәа. Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа реилазаарақәа, рцентрқәа, рхеидкылақәа, рныҳәақәа уҳәа зынӡа ирыладырхәӡом ақырҭцәа, дара рмилаҭ Иорданиа ишмаҷымгьы, насгьы оумак ирыдыԥхьалаӡам ачеченцәагьы. Ара еизаз рыкәашарақәа ҳашхырхуазгьы, сара еиҳа иалкаан иҭысхуан ҳџьынџь хылҵшьҭрақәа рхырҿсахьақәа иааигәаны. Урҭи ҳареи дак-шьак ҳшеицалҵыз, рыблақәа ихызбааларц, насгьы аԥсуа хәаԥшцәа урҭ рхырҿсахьақәа шәгәалашәараҿ иаҳа инхарц азы. Ажәала азеиҭаҳәара уадаҩу цәаныррақәак сгәаҵаҿ ицәырҵуан, арҭ аҿар рыблақәа сахьырхыԥшылоз. Сгәалабжышҭа ԥсон. Сгәы иҭысҳәаауан, закәытә гәаҟ-ҵәаҟратә мҩа ианысзеи арҭ аҿар рабшьҭрақәа, шаҟа цәқәырԥа икыдырҟьазеи, шаҟаҩы асакара иқәԥсызеи, шаҟаҩ рыԥсадгьыл анышә нап иаҳәо атәым дгьылаҿ рызқәа ҭыԥ ҟалазеи, шаҟаҩгьы иахьа изеиуоу изхылҵшьҭроу еилкааны рыжәлаҵәҟьа иарбану рзымдыруа иҟоузеи. Арҭ аҿар рхырҿсахьа ссирқәа ирылԥшны, сара сыблаҿ иааиуаз Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәырах» игәыҭшьаагоу асахьақәеи ахаҿсахьақәеи ракәын. Урҭ зегьы еилаланы схәы-сжьы еиладыргылон, сылабжыш ааргон, аҭыхра сахьаҿызгьы снапы ҵыс-ҵысуа сҟарҵон. Адыӷ абираҟ аныҳәа ҳҽынаҟәыганы, ҳара ҳиҿцәажәеит ачерқьес жәлар рцентрқәа рыбжьбагьы еидызкыло ахадара аиҳабы, ҳара ҳҭамада ҳәа ачерқьесаа зышьҭоу Самир Гардан, Гарданов. Самир Иорданиа аҳәынҭқарраҿ акыр аҭакԥхықәра зцу аусқәа дырхагылахьеит. 10 шықәса инарзынаԥшуа, Иорданиа азанааҭ еидгыла ахадараҿ аус иуан. Самир дызлацәажәоз адыӷа бызшәа акәын. Уи иҳәеит, абри ацентр «Адыга Хаса» еиҿкаауп 1932 шықәса раахыс. Иахьазы ари иалахәуп ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп 10 нызқьҩык ауааԥсыра. Ацентр анапхгараҭара акомитет шьақәгылоуп 15-ҩык рыла. «Адыга Хаса» аилазаараҿ иаԥҵоуп аспорти акультуреи ачерқьес бызшәа ахьырҵоу ҳәа ирызку аклубқәа. Ари ацентр ахь иаҵанакуеит Иорданиа инхо аԥсуаа ркультуратә гәыԥгьы. Ацентр «Адыга Хаса» ацхыраара рнаҭоит иӷару ачерқьес жәлар рхаҭарнакцәа. Урҭ иахьазы ашәҟәы иҭагалоуп 200 ҭаацәара. Иара убас ирыцхраауеит Шьамтәылантәи, Сириантәи ихҵәаны Иорданиаҟа нхара ҳәа иааз. Иахьазы изыцхыраауа ахҵәацәа рхыԥхьаӡара 600 ҭаацәара ыҟоуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аԥсуа ҭаацәарақәагьы. «Адыга Хаса» иабзоураны жәытә аахыс ишьақәыргылоуп рџьынџь ԥсадгьыл рамадара. 1968 шықәса раахыс Иорданиа инхо ачерқьес аҿар рҟынтәи Нхыҵ Кавказтәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь ирышьҭуеит. Дара рзы иазыԥҵәоуп хәыда-ԥсадатәи аҭыԥқәа маҷымкәа. Иара убас иҭбаауп акультуратә еимадарақәа. Ацентр «Адыга Хаса» иабзоураны Иорданиа иаартуп ачеркес школ. Уи хацыркуп ахәыҷбаҳчақәра инаркны иреиҳау аҵара иҭалаанӡа. Ихадоу маҭәарны иалагалоуп ачеркес бызшәа. Иара убас иаартуп ачеркес чыс аҟаҵара ахьырҵо ахеилак, насгьы имаҷымкәа ачеркес чыс ала еиқәыршәо акаҳуажәырҭақәеи акрыфарҭақәеи. Ацентр «Адыга Хаса» иабзоураны Иорданиа тәылаҿ имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә усмҩаԥгатәқәа есымшагьы ирылахәуп ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа. Ачеркес центрқәеи Иорданиатәи аҳҭынреи аҳи реимадара рыпату еиқәҵара бзиоуп. Ацентрқәа ианрыцхраауагьы ыҟоуп аҳәынҭқарра. Аха лымкаала «Адыга Хаса» ацентр ҟәрышьла еиқәзыршәо дара ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа роуп. Урҭ зегьы руалфахәы зеиԥшроу гәаҭаны есымза ирзаԥҵәоуп «Адыга Хаса» иаларгалаша аԥара. Иара убас ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа рҟынтә ахшара дызмам рмал ацентр «Адыга Хаса» иахатәны иҟалоит. Имаҷӡам зхатә гәаԥхаралагьы змал ахәҭак ари ацентр иазҭо. Абас дҳацәажәон ацентр аиҳабы Самир Кардан Карданов. Уажәшьҭа ҳаиасып адыӷа бираҟ амш азгәаҭара шымҩасуа. Аныҳәа иалагеит араби ачеркеси ргимнқәа рыла. Урҭ ирзыӡырҩуан еизаз ршьапы иқәгыланы. Аиԥылара ааиртит, иагьымҩаԥигон ашаԥсыӷ Инал Ҳаҭых. Нас ажәа иҭан ихадаратәу ачеркес центр аиҳабы Самир Кардан. Уи еизаз адыӷа бираҟ амш рыдныҳәало, иаазыркьаҿны иреиҳәеит ашықәс иалагӡаны ацентр аусушьа зеиԥшраз. Апхуэдэу ари ди гуапэу нобэ абы техуэу мы ди шыпхъухэмрэ ди къуэшхэмрэ. Ари аҽны адипломқәа рнапаҟны ирырҭон ачеркес школ иалгаз аушьҭымҭацәа. Убри азы ари амш ҩынтәны иныҳәан. Ачеркес школ аушьҭымҭацәа шамахамзар зегьы иршәын амилаҭ шәҵатәы. Хазы ирымоуп амилаҭ шәҵатәы ахьырӡахуа имаҷу ацехгьы. Руба Џьекьаҭ. Сумеиа Блюх. Сундус Џьабеқь. Сеифеддин Абзах. Шадин Ашами. Нас асценахь иаарыԥхьон ҟабарда бызшәала ажәеинраалақәа ирыԥхьоз, аԥсадгьыли абызшәеи ирызкны ахшыҩҵак ҵаулақәа зҳәоз аԥхьаҩцәа. Дунейм дахэу фытетми, сынывохъуэхъу. Упсэу. Яхэ дыдэу жаӏащ, Тхьэм фигъэпсэу. Ари. Ди гуащэ, нобэ мы ӏэнэр зыӏэт. Адыӷа бираҟ амш аҽны ара асценаҿ идырбан рмилаҭ традициақәа ирыдҳәало ақәгыларақәа маҷымкәа. Щыпкъэу къэпӏуагъэр ти ныбжьыкӏэхэмэ зигъэсэнэу тыублэн фай. А кӏал, моу къакӏо. Псынкӏэу! Аҿар асценахь ицәырҵуеит адыӷа бираҟ рыман. Уи напеинҟьара дула ирыдыркылеит зегьы. تفضلوا معنا على المسرح، المؤسسين يحب ياخذ معنا صورة بهاي المناسبة. شكرا. Ахәаԥшцәа идырбан адыӷа бираҟ иадҳәало асценақәа, урҭ ирыцын ашәақәа. Нас адыӷа бираҟ кны рфотосахьақәа ҭырхуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Диуар Нагәар иҳаиҳәон иарбан ныҳәақәоу инарҭбаан Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа Иорданиа имҩаԥырго. Сегодня день адыгский флаг, а траурный день тоже 21 мая тоже отмечаем здесь. И 20 сентября будет теперь Адыгэ день, ну, Адыгэ махуэ. Ҩышықәса раахыс арҭ аныҳәақәа инарыцҵан, иазгәарҭо иалагеит сентиабр 30 Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира анаҳгаз амш. Уи аиҿкааҩ хада Жан Алеиԥҳа илыцхраауа дыруаӡәкуп агәымшәаразы амедал занашьоу Диуар Нагәар. Ҩаԥхьа аныҳәа иалахәыз ииасит рмилаҭтә кәашарақәа рахь. Аҿар уи акырӡа ргәы иахәан, рхы-ргәы аҟынӡа инаган ирыдыркылон. Ара икәашоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа милаҭ рхаҭарнакцәагьы.